Laso arvo ke nanglitum kadokave tame chiniji, mehek. Ilitum Karbi akhei ke mehek kechoche abang baduta ave, skin problems mate skin disease jongsi ave pulo tangte Karbi Karbak aso an abang ke mehek kechoche abang ke ave tahaiji. Mehek ahan kechodet kali, mehek along isi akun mate labangso mehek kaprek ason tame dolang, lake kopima pulo tangte mentune jongsi iri keng nokek nopak mate risim pen chechor pa-ak pa-ok dolo pulo tangte mehek hako pen ilitum Karbi akhei atum labangso mehek along ap opbom lapen mentune kachingkoi mate habit haram kedam ahut arlong sak ak tangho, arlong patikung ak pu jongsi dolo pulo tangte arlong along kebon amehek jongsi hilo pulo tangte, oplo pulo tangte labang ke medapik lapen amek krengdapik pu henlo ilitum akesar sar mate ilitum phusar phisar atum kachethan. Mehek jasemet ke longle athaksi do, jasemet longjon mate langsot ajo kedo tame do lapen mehek ke arlong along kebon amehek ta do, labangso mehek aphan ke arlong mehek pulo. Mehek hako pen ilitum hanmi hanmoi kechobom Karbi akhei atum non pusitame chobomlang, chojun choku sitame phak aphek pen kangmoi lapen labangso mehek pen ako ilitum Karbi akhei atum kechothu ke lahenlo, jasemet ilitum Karbi akhei atum ke chehang a-ok cho. Labangso chehang a-ok kecho atum hako pen sitame ilitum Karbi akhei atum kechobom ke lahenlo. Chehang avi lapen aphek angthin pen labangso mehek chekot ni, kachekot puke rotpo, iri pen heveng-i, henar-ipo, laphansi kachekot pu. Mehek chekot-ipo, labangso mehek alongsi chehang a-ok, aphek angthin lapen avi langpong pen mung, arjang alangpong pen mungsi kecho non pusitame ilitum Karbi akhei atum ke chobom lapen mehek kecho la tame somlo lapen ilitum Karbi akhei atum ke mehek kecho pen sitame isi jasemet isi akatora ke lahenlo, rengkangthak mate allergy ke labangso mehek abang ke khaidet mate allergy ke kepasi punon, rengkangthak punon, jongsi mehek le kecholo pulo tangte kangthak kelit muchot lapen khaipik pu henlo. Ilitum non ove kimi atum ke nampi namdurkom arbomlo pusi mehek sitame ilitum ahember hemthak, ilitum ahemkom hemrai pen kedoji aphan abang ing-arbom tanglo don atum. Si mehek sitame non ilitum hemkom hemrai along kachi-era ilitum aphan mo aphi a-ove atum aphan an sitame labangso ahormu mate labangso mehek ilitum along, ilitum Karbi akhei pen chekoinot, che-close pik ahan apotsi, ilitum ahan barim apotsi laphan kirim kibirti sitame ilitum non ove kimi atum ke pangcheng nangpo. Pangchenglo pulo tangte mo aphi ove atum sitame mehek kachinine atum abang ke ing-arpikpo. Non sitame mehek rongsopi amehang kethek atum abang ke mehek kethek longlepin atum tame do tahai jilang, doji pu henlo neli kamatha abang ke. Ante pedap a-video abang lapu-an le ingtonkok lonang. Kaprek apor, kaprek a-video pen le itum chetongthu-ik lonang. Kardom.